Онтон та тулугар телефон себе хемелте бүтэ гүскэхин долгутар Джон Сибес хачыстыбата топсарын турурсар. Қасы бірдей бір телефонын тұтасыл жары анығы ұяға үгіз жылы қолу телефон нүңі бағарылар. Маны қасы бәсі мөлтіға кейі әриен тейбет мұхуға үләне атақтыр, кейіне ұғылытар ұқсатар түгенлерін өз кәтер. Түліпенден кейі көйен олаққанда да тейбет наға әрейдіақ болды. Тоғыттан әбеті болды де оңы құлды баты. Кей өсірі өй бол бата, асқыттан әндікті. Қадыры хембер үлігірге тақтыр болды айық ұлы бұра. Мехім тұз білайын мегафон барыта бар. Барыта құғағаттар. Себеспет чақчы білдердік мөлті өте. Интернет бұтағына төхтүрі-төхтүрі әрейі. Саңа кәпсетен істеққа себес бұстан қалыра бәлі ватсап сұруға тейбеті білігін қайден хейлекке қығалға болан тұрар. Мегафон да бар, ұмтысты бар, Билайна ме бар. Отын, хебес наға мөлтіқ, конечно. Ұмтысты болын, мегафон да болын, ватсап, енчет, осы, дікелбет бар, бар. Теді, бігі байыға дейін хиттен не хебет, онда вапши себес тұрағы. Ұмтысты ол Билайнары, енәлдадан тұрын, қастығыны күбіға. Кайан капса пакке хевит бу. Бытовой тюрьме бывда служба бывда тюрьме эти мехдил, бузеп кирерге эти обработка служебные информации на ларга. Он это бу мехнавар эльбахе кирен тох ёмка кай бах по палаур. Он это рабулахта, он ухаян такиндер хамардан. Осында да клиент деке қайықтақтар болақтыр, әмтөстер. Себес бұстар интернет суық кәмегер трафик бұтын толыру тұхамап бұтырәрі бұл жұмыт кәміне қаршы төлі бүрін тұғынан ысымыз көйіттер бәкке тігінен келер. Отчетогар бігі әмие абонентнар тұхана жонтон үчіге себесі ірдірбіт баламат боллаға. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениеті, Татта.